Teman-teman, kali ini Mama Prisa akan berbagi tips menyembuhkan batuk pada anak secara alami. Pertama, minum madu. Madu mengandung zat antimikrobial dan antioksidan alami untuk memperkuat tubuh memerangi bibit penyakit. Kedua, dengan obat gosok. Kita bisa mengoleskan obat gosok berupa minyak telon atau balsam anak pada dada dan punggung anak, bertujuan untuk memberikan kehangatan sehingga mengurangi batuk. Yang ketiga, dengan uap. Dengan menghirup uap dari air panas dapat membantu mengencerkan dahak sehingga dahak mudah dikeluarkan dan batuk pun berkurang. Yang keempat, banyak minum air putih hangat. Minuman yang hangat berguna untuk melegakan tenggorokan anak. Yuk, minum air putih yang banyak yuk. Yuk, minum. Yang kelima, makan sup ayam. Selain mengurangi gejala flu, ternyata sup ayam hangat menurut ahli kesehatan dapat meningkatkan kekebalan tubuh karena kaya akan vitamin dan mudah dicerna tubuh. Dan yang terakhir tentunya istirahat yang cukup. Sebelum istirahat, pastikan tempat tidur dibersihkan ya, agar istirahat pun jadi nyaman. Jika dalam waktu 3-4 hari batuk belum sembuh juga, segera kunjungi dokter ya teman-teman. Semoga video bisa bermanfaat. Doakan Prisa ya, semoga cepat sembuh.